kok ngasih di kok kotoma. Angano kok punuk tang naje. Amono kok sima da hin koyung da tam no iko. Ade kok kotoma iko. Nanum te kok ro nunuk baikha. Sing aro kok kotoma. Sing bagani, sing rubber bagani ro mutumani. Kotoma kok ikade takhan nogo to bachina pata bahara phiogri khata nai tongdi ang nang no phunung tongo dal bel potiro podi ko ikade hadi ko ko kotoma nai thongma khaitong kha ang nar no ko phunung tong nai tongdi pata bahara iko na hadi iko ku kotoma ajini boro rokhe muti kuk rok sala yudo tabung boro rokha suk sanai kere agi khe buri suk bura rok chare khane rok jaham kuk sala yumo hai rok no tabo suk sanai kere nya he bini yasin sukma se iko iko bini mokol iko nasik dang phunu tong norok no kok iko kok kotoma yasing bai napak bai nar khasang na hambai ngano te phun ngana nai chongdi iko kok koyung tongo koksima tongo tai temaya tama kogrok tongo narka hambai